Le conseil du fakir. Principaille, la main sur leur pommeau fourbi, et le crâne rasé sein du Peliacat, garde le vieux Nabab et le begum d'Arcade. Autour danse un essaim léger de l'Albibi. Le Mongol, mon roi des graves en si riches habits, égrène un chapelet fait d'ambre de mascate. La jeune femme est belle, et sa peau délicate, lui sous le mousseline où brûlent les rubis. Devant eux, fakir demi-nu, maigre et sale, mange en un plat de bois du riz de Mangalore. Assis sur les jarrets au milieu de la salle, la fange de ses pieds souille la soie et l'or. Et, tandis que l'on danse, elle gratte avec ses ongles sa peau ride, en grondant comme un tigre des jungles. L'aile noire d'Iblis plane sur ton palais. Mohamed Ali Khan. Ta fortune est au fait, mais la suprême part que le destin t'a faite va tes choix, ou Nabab, sans beaucoup de délai. Tes crimes les plus lourds, tes vices les plus laids, hâtent leur sinistre et vont clore la fête. Ah là, rien n'est profond, par là ne tu prophètes. Comme l'aveuglement sans borne où tu te plais. Nabab, ta barbe est grise et ta prudence est jeune. Et moi, j'ai reconnu la haine et son dessein, par l'œil de la prière et l'oreille du jeûne. Pourquoi réchauffes-tu le reptile en ton sein? Ô Mohamed, voici qu'il siffle et qu'il t'enlace, et qu'il cherche à te mordre à la meilleure place. Mohamed Ali Khan fume, silencieux, sur une cape égarée d'arabesques fleuries. En redressant son front chargé de pierreries, le begum qui tressaille ouvre tout grand ses yeux. Le fakir dit « Allah !» Le cœur capricieux, qu'enveloppe l'encens et pur des flatteries, s'endort au bercement des molles rêveries et s'éveille, enflammé d'un songe ambitieux. Il n'est pas bon d'errer des regards et de l'âme, hors le cercle rigide où vit l'honnêteté, comment sa gaine sombre une éclatante lame. Malheur à qui ne sait que l'amour, la beauté, la jeunesse qui rit avec sa bouche rose, fleurissent pour l'enfer quand le sang les arrose. Bon fakir, dit le vieux Mohamed, par Iblis, tes paroles sont d'or, autant que ton silence. Ils tiennent de niveau les plats de la balance, mais le livre sans doute est fort noir où tu lis. Or la begum, riant comme les Bengalis, et penchant vers l'époux son col plein d'indolence, dit, le saint homme rêve. Et puis elle lui lance une bourse du bout de ses beaux doigts polis. Le filet, enrichi de nopales de Perse, sur le pavé de marbre incrusté de métal, s'en éjette un flot d'or qui roule et se disperse. Voici le prix du sang meurtrier fatal, dit le fakir.
maudit soit-il. Nabab, le glaive, et hors la gagne. Agis avant qu'il ne se lève. Il sort, et Mohamed regarde fixement cette femme au franc sein de grâce et de noblesse, si calme à son côté, si belle en sa faiblesse, et dont l'œil jeune et pur brille si doucement. Il sourit sous le joug de cet être charmant, du tigre résigné qu'un enfant mène en laisse, et repose bien loin le soupçon qui le blesse. Quelle bouche d'ivraie, si cette bouche ment. Ah, s'il pouvait, au fond de ce cœur qu'il ignore, lire ce qu'il désire et redoute à la fois, ou le faire vibrer comme un métal sonore. Mais il l'aime, et voici, tel qu'au jour d'autrefois, qu'il sent courir en lui, chauffant sa rude écorce, le sang de sa jeunesse et le sang de sa force. La nuit monte et saisit dans ses filets en feu les mers, les bois épais, les montagnes, les nues. Des milliers de rumeurs du désert seul connues s'envolent puissamment de la terre au ciel bleu. L'homme dort, sommeil est doux, écoute peu. Les belles visions y sont les bienvenues, dit le sage. On y voit danser Virginie, les ris aux yeux noirs qui devancent tout vœu. Donc, Mohamed repose au fond du palais sombre. La blafarde clarté d'une lampe d'argent détache vaguement son front blême de l'ombre. Le sang ne coule plus de sa gorge, et, nageant au milieu d'une pourpre horrible et déjà froide, le corps du vieux Nabab gît immobile et roide.